Assalamualaikum syedara lôn nyang na di Aceh. Kamoe teungoh membangun saboh masjid bantuan dari ureuëng neuh, ureuëng Bireuen, untuk kawasan Palu, Sulawesi Tengah, di Kecamatan Dunggala. Beureukat rezeki ureuëng droeneuh dan seudeukah-seudeukah ureuëng droeneuh nyoe dalam keadaan pekerjaan, dalam keadaan selesai. Kamoe cuma meulakée doa bak rakan-rakan mandum nyang na di Bireuen dan seluruh Aceh untuk neudoa beuseulamat para tukang-tukang nyoe nyang dari Jawa Barat saban keunoe. Ya, dan doa beu nyang selesai. Ya, hai dibak nyan, angkeu nyoe peujuangan ureuëng-ureuëng Jawa nyoe geutinggai rumoh ideh. Geujak keunoe geujak peugöt masjid bantuan tanyoe. Ha, Pak. Jawa dibilang kami orang Aceh. Aduh. Nyoe dari Jawa Klaten. Jawa Tengah. Kongkong ka peugah Jawa awak lôn. Ha. Hai doa bak ureuëng droeneuh ureuëng Bireuen, semoga masjid nyang taimpi-impikan nyang ka lheueh ka seumbang saboh beuncana nyang teujadi di Palu nyoe teungoh dikerjakan. Doa bak ureuëng droeneuh beu nyang lheueh, beu nyang selesai pembangunan masjid nyoe. Ya, laén hana teupeue tapeugah. Cuman dari ureuëng droeneuh lah doa-doa keu kamoe-kamoe inoe beusehat. Bék na halangan beu nyang lheueh masjid nyoe. Nyoe masjid bantuan dari ureuëng droeneuh para ureuëng-ureuëng Bireuen, kepala-kepala dinas, warga-warga Bireuen. Nyoe masjid nyoe akan taboh nan Masjid Jami Kota Juang Bireuen. Jadi tanyoe hana taboh nan daerah tanyoe, tapi teutap taba nan daerah tanyoe walaupun kon di daerah tanyoe. Nyan doa dari ureuëng droeneuh rakan-rakan ideh mandum, keu kamoe nyang na inoe mungken kamoe meutinggai peurumoh ngon aneuëk untuk membangun saboh teumpat ibadah nyoe dan sumbangan ureuëng droeneuh. Maka jih neumeudoa kamoe beusehat inoe mandum. Hana halangan mungken lheueh uroe raya masjid ka selesai. Ka jeuet digunakan lé masyarakat kabupaten peue nyoe. Meunyoe ureuëng nyoe kheun keubon kelor. Ya. Meunyoe bak tanyoe ideh ôn burông. Ureuëng inoe kheun ôn kelor. Makanan khas daerah inoe, daun kelor. Nyoe makanan tanyoe ideh ôn burông. Tai teumanoe manyét. Ha, jadi mungkin laén daerah, laén teumpat, laén daerah, laén bahasa. Angkeu meunan, laén teumpat, laén jeuet makanan. Ha, nyang tanyoe ôn burông, ya jeuet keu burông. Kai keu ôn burông ka, ya hantu berarti. Nyan inoe, ka keu nyan makanan hantu ipoh nyoe. Nyan makanan daerah. Ha, apa awak Jawa Barat, Pak? Ha. Nyan awak Jawa Barat, Pak, deungon Ibu I. Ha. Deungon Ibu I bak Molen, deungon Ibu DI Molen, Pak, deungon Ibu DI Molen. Jadi, nyoe ka bantuan ureuëng nyoe. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.